Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayu Savita Wilima. Poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Nduna yona za chitetezo cha mdziko yapempha anthu mdziko muno kuti asiye kuona apolisi ngati achipani potengera kumwe amachokera. Dziko la Malawi akuti likuchita bwino poonetsetsa kuti anthu ake akukhala ndi moyo wabwino m'magawo osiyanasiyana. Ndipo boma lalimbikitsa ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akukhudzidwa ndi njala mdziko muno kuti pasapezeke munthu wokufa ndi njala. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatane. Nduna yona za chitetezo cha mdziko Ezekiel Chingoma apempha anthu mdziko muno kuti asiye kumaona apolisi ngati achipani. Ndunayi yayankhula izi pomwe inayendera polisi ya Nanthenje kuti ikaone momwe chitetezo chikuyendera nderali pamene mphekesera pa masamba a mchezo zimamveka kuti kumeneku kuli mavuto okhudza chitetezo. Pomlowoka wafika ndi ripoti. Nduna yona za chitetezo cha mdziko Ezekiel Chingoma inayendera dera la Nanthenje posatira zomwe akuti mkulu wina adafalisa kudzera pa masamba a mchezo kuti kuderali anthu akuphana koma apolisi palibe chomwe akuchita. Ndunayi yati kupita kwake kumaloku kwapeza kuti malipotiwa ndi osinjirira ndipo yapempha anthu mdziko muno kuti asiye kufalisa nkhani zabodza kudzera pa masamba a mchezo. Ndunayi yapemphanso anthu mdziko muno kuti asiye kumaona apolisi ngati achipani atipoti ambiri amalephera kumasuka ndi apolisi poganiza kuti ndi andale. Kaya ndiwe wotsutsa, kaya ndiwe waboma, umayenekera ukhale m'manja mwa chitetezo. Ndiye ndimapempha anthu akuno ku Nanthenje kuno kummawa kwa Lilongwe kuti nkhani za chitetezo asamazilowetse ndale. Chifukwa nkhani za chitetezo akazilowetsa ndale kukhala kovuta kuti waja amupeze ofisala wathu akampemphe thandizo la chitetezo. Chifukwa akakhala ndi mtima kuti ameneyu so chipani changa. Mawu awo a group akamonde ati anthu mderali akhala akuloza dzala apolisi kamba ka imfa zosiyanasiyana zomwe zachitika mderali zomwe ati apolisi panalibe chomwe akanatha kuchita poti ena anachita kudzipha okha komanso ena anali ndi vuto la mu ubongo ndipo bambo wina ati anamenya yekha ndi kupha mwana wompeza. Mfumu iyi ati ngakhale chitetezo chikuyenda bwino mderali pali zina zomwe achitetezo akusoweka mderali. Kunoko kuli vuto la transport imene inalipo ndi galimoto imodzi. Galimoto imeneyi ndiyoti panopo sikugwira ntchito mokwanira bwino ndi akutha ikafuna kuyenda pa msewu ndi kuti tuchita kukankha ndiyeno kumapezeka kuti pali vuto imene lachitika ngati kutali mwina ngati kunkhoma ikachitika kunkhoma kuti pokhala povuta kuti apolisi athu athamange chifukwa cha mayendedwe. Beston Mmangisa ndi mkulu wa apolisi pa Nanthenje. Chimene timakamba ndichonena kuti tikagwirana manja tonse ndikuti zapezeka zoti ntchito idzakhala yochepa kwambiri. Kunoko ku Nanthenje ndi kwabwino kwambiri ndipo kunoko tikulonjeza kunena kuti tigwira ntchito pa usiku ndi usana kunena kuti kuperekedwe chitetezo kunoko. Pamwambowu panali magulu osiyanasiyana kuphatikizapo akuluakulu a mipingo komanso oyendesa za maphunziro ochita malonda ndi onse okhudzidwa ndi zachitetezo. Pomlowoka, MBC Lilongwe. Mkulu wa polisi mdziko muno Mayi Melini Yolamu achenjeza mchitidwe ochitira nkhanza amayi pandale komanso kutengera malamulo m'manja momwe pomenya ndi kupha anthu omwe akukhudzidwa ndi milandu yosiyanasiyana kuphatikizapo kuaganizira kuti ndi afiti. Yolamu apereka chenjezoli mu mzinda wa Lilongwe pomwe nthambi ya polisi imakhazikitsa kampeni yothana ndi nkhanza kwa amayi pandale pomwe dziko lino likuyembekezeka chisankho chaka chino. Tili ndi zambiri mu lipoti la Foster Maulidi. Mkulu wa polisiyu wati ndi wokhumudwa ndi mchitidwe ochitira nkhanza amayi pandale komanso kutengera malamulo m'manja polanga anthu omwe akuganiziridwa kuti apalamula mlandu komanso nkhani za ufiti maka kwa achikulire. Yolamu ati anthu azindikire za ufulu wa munthu aliyense ndi kulemekeza amayi posatengera chipani kapena chipembedzo chomwe amatsatira. Iwo ati apolisi ndi wodzipereka kutumikira Malawi onse mwa ukadaulo ndipo apempha anthu onse mdziko muno kutenga udindo pothetsa mchitidwe wa nkhanzawu. Ife Malawi tonse titenge mbali
tifalitse uthenga wonena kuti tiyeni tiwalole azimayi apange nawo za ndale osaopseza osawasowetsa mtendere chifukwa nawonso ndi ufulu wawo ngati nzika za dziko lino. Pamene takumana ndi zinthu zosiyanasiyana tiyeni tipite ku polisi tikapereke uthenga umenewo. Apolisi ndi wokonzeka kuti awathandizire amalawi onse. ntchito yothana ndi nkhanzayi yakhazikitsidwa mogwirizana ndi bungwe la UN Women lomwe lalonjeza kuthandiza amayi kutenga nawo gawo pandale pofuna kukweza chiwerengero cha amayi wa mnyumba ya malamulo komanso maudindo osiyanasiyana. Mawu awo atiye maliri ayamikira ntchitoyi ndipo apempha mafumu onse mdziko muno kuti akhale patsogolo polimbikitsa mtendere. Tikukengera mabanja limodzi zonse ngalikhala zipani zosiyana ndi makanga timagalabu ifano sefu ndifa Malawi tete mazipani zingati magalabu ndi mali zakwa linufulu kachiklabu ino simanga ifune na linufulu kuchena chipani ino simanga chifune moso muletsana ayi nuza mafumo onse magrupu senior group kuti amene apezeke mlangamu ndi chipani political party imene ipezeke panga zimenezi anthu amudzi wasamapite konso. Ntchito yolimbikitsa ufulu wa amayi ayikhazikitsa pamutu woti limodzi kuthetsa nkhanza kwa amayi pa zisankho komanso ndale. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe. Dziko la Malawi akuti likuchita bwino poonetsetsa kuti anthu ake akukhala ndi umoyo wabwino m'magawo osiyanasiyana. Izi zadziwika pomwe bungwe la National Statistical Office limafotokoza zotsatira zakafukufuku yemwe bungweli linachita chaka chatha. Nduna ya zachuma yakhazikitsa mlozo yakafukufukuyu yomwe ati ndiofunika pothandiza boma kupanga ziganizo zofunika zomwe zingathandize dziko lino pa chitukuko cha chuma ndi anthu ake. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Mwazina kafukufukuyu waonetsa kuti chiwerengero cha ana omwe amayi ambiri amabereka chatsika kuchoka pa 7 kufika pa 3. Amayi omwe akugwiritsa ntchito njira zolera akuti afika pa 68 pa 100 ndi kuti chiwerengero cha atsikana omwe akubereka kwambiri ali m'madera akumudzi poyerekeza ndi m'matawuni. Kuphatikizapo amayi oyembekezera omwe akumapeza thandizo ku chipatala afika pa 96 pa 100 poyerekeza ndi 55 pa 100 kumayambiriro kwa zaka za 2000. Milozo ya zaumoyoyi yaonetsa kuti ana omwe amamwalira asanafike zaka zisanu achepa kuchoka pa 234 pa 100,000 kufika pa 48 pa 100,000 aliwonse. Poyankhula atakhazikitsa milozoyi, nduna ya zachuma a Simplex Cholabanda ati izi nzofunika popeza muli uthenga omwe uthandizire boma kupanga ziganizo komanso ndondomeko zomwe zingathandize pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Izizi zimathandizira unduna wathu kuti tizichita plani yolondola tikamapanga budget komanso economic policies ndondomeko zoyendetsera chuma cha dziko lino. Ndinali wokondwa kwambiri kuti a National Statistical Office abweretsa ripoti imene itithandizire. Ndanenaponso kuti ndi mtundu umene ngwathazi umene umagwira ntchito za chitukuko. Anthu odwala sangagwire ntchito za chitukuko. So tikuyembekezera kuti kugwiritsira ntchito ripoti imeneyi yomwe ikuonetsa kuti anthu akuoneka athanzi miyoyo yawo ikuyenda bwino ndi kuti chumanso chipita patsogolo. Mawu ake mkulu wa bungwe la zakafukufuku la National Statistical Office a Shelton Kanyanda ati dziko lino likuchita bwino pa zaumoyozi ndipo ati izi zili chomwechi kamba ka ntchito komanso ndondomeko zomwe unduna wa zaumoyo ukuchita. Komabe iwo ati pakufunika kuunika magawo ena monga kunenepa kopyola miyeso kwa ana komanso kuchuluka kwa atsikana omwe akubereka kwambiri m'madera akumudzi. Kampeni kwene uchitikabe kudzera unduna wa zaumoyo komanso ndi mabungwe ena amene amapanga zaumoyo kuti tilimbikitsebe kadyedwe kabwino. So sizokhazo zimene nazo kuti even mbali ya kubereka ngakhale anthu achepa amene akubereka azimayi tionetsetsebe kuti mina uthenga wachofire kwa anthu ambiri chifukwa zikuonekabe kuti kumadera a midzi chiwerengero chawo kumakhala chokwererapo kusiyana ndi matawuni. So matawuni momwina pali mafactors ngati zinthu zoti akupita ku skulu kumidzi konso mwina talimbikitse anthu kuti azipita ku skulu akaphunzire pamene amachedwerako kuyamba kukwatira. Pakadali pano bungwe la UNFPA layamikira dziko lino pochita bwino ngakhale lakumana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo komanso miliri ya matenda.
mkulu wa bungweli Anelida Rodriguez atsindika kuti zotsatirazi zipereka mwayi ku dziko lino powunikanso zofowoka zomwe zilipo ndi kuzikonza. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Nduna yoona za ntchito a Vetumbiko Mumba yatsimikizira anthu omwe amagwira ntchito yogulitsa katundu mu msika wa mataifa ku Mzuzu kuti boma layika mtima poonetsetsa kuti akulandira malipiro abwino momwe zilili m'malamulo a ntchito a dziko lino. Amumba ayankhula izi ku Mzuzu atayendera anthu ogwira ntchito komanso eni sitolo za msika wa ku Freedom Square omwe umadziwika bwino ndi dzina loti ku mataifa. Chisomo Manda anali komweko ndipo wafika ndi ripoti. Atafika ku msika wa Freedom Square omwe ambiri amudziwa ndi dzina lokuti mataifa, nduna yoona za ntchito a injiniya Vetumbiko Mumba analandidwa ndi gulu la anthu omwe amayimba nyimbo zowatamanda. Anthuwo adati atamva mphekesera kuti Amumba angathe kufika kumalowo anachiona cha nzeru kuti akaone komanso kukawayamikira ati pa ntchito yotamandika yomwe agwira masiku apitawa pokhala munthu mmodzi omenyera ufulu wa anthu ogwira ntchito. Polankhula atamaliza kuyendera msikawo, iwo adati apitiriza kumenyera ufulu wa anthu ogwira ntchito mdziko muno. Poona mataifa ndi anthu amalawi anzathu amene iwonso zikuwavuta ngani za chuma dziko lino pena ndi apo zambiri zikuwavuta kuti pena pena chatipange chipikisheni sikhala bwino yayi koma tiwayitane tikhale pamodzi tikambirana kuti kodi bwanji mukulephera kukwanisa kulipira anthu moyenerera. Alipo ena kunoka omalipira anthu 100,000 ndi kwacha mwezi kwayendera, ena 80 komano ena alipo pa 50 60 ngakhale zogwira ntchito amanama pena akoma 25,000 kwacha palibe amene kunoko amalipira munthu less than 50,000 kwacha palibe. Takamba nawo ambiri ochogwira ntchito kuti ayi ndi ma 50 and above. Koma boma limatilamula pena kuti azilipira 75,000 kwacha and above. Ndeni nabwera kuti zaone makamaka madandaulo achani ma employers eni yake amsika popeza iwowo ma employers ndife aleba timakwita tonse limodzi. Poyankhulapo za anthu omwe anasonkhanawo mwaokha, iwo adati izi ndikamba ka utsogoleri wabwino wa mtsogoleri wa dziko lino yemwe wayika chidwi chake pa ntchito yotukula dziko lino. Tikutanthauza kuti simayembekeza kuti mabwera anthu chonchi chifukwa kuti sitinapanga advertise. Nthawi zambiri kauza ndi ubwera umene kwa anthu ambiri chinantindi cha anthu ndiye nango za cheyawa ka cheyawa atani mwafunsa cheyawa kuti kodi anthu wachoka nawo kutiko poyeza nawo za cheyansi kuti anthu ufuna komiti yanu ndiye nawo tingoona yani tingoona ananena kuti sinifuna achigulu yayi koma kubwera kwa anthuwa pa zinthu ziwiri. Number 1 amamukonda Tota Chakwera ndunaba ngati manja mamba Chakwera manja mamba Chakwera umboni ndi umenewu pali wina asakunamizeni kuti kunzuzu ansapta Chakwera ilo ndi boza la nkonkhuniza pachitumbuka timati bongo chani bongo komanso anthu akusangala ndi ntchito zimene Chakwera tituma zoti timenyere ufulu wa anthu ogwira ntchito komanso ma employers ndikubwerako is a testament to that. Ndunayi inapereka ndalama zokwana 2.5 miliyoni Malawi kwacha kuti zithandizire pa ntchito yoyika magetsi mu msikawo. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo muli ndine Mercy zamawa ndi msangayo Savita Rima. Tiyeni tionenso mitu yake. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko yapempha anthu mdziko muno kuti asiye kuona polisi ngati achipani potengera kumwe amachokera. Dziko la Malawi akuti likuchita bwino poonetsetsa kuti anthu ake akukhala ndi moyo wabwino m'magawo osiyanasiyana. Ndipo boma lalimbikitsa ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akukhudzidwa ndi njala mdziko muno kuti pasapezeke munthu okufa ndi njala. The Big Brother Mzansi house is giving spice. It's giving umlilo. So find some shade, because the housemates have entered the chat and they will tell what they must for the 2 meter. It's all about keeping it cool, even when they are seeing flames. Asbanye. Big Brother Mzansi Season 5 starts Sunday, 12th January at 6 p.m. only on the home of local. Big Brother Mzansi.
Proudly sponsored by Lotto Star. tikulandireni mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Mmodzi mwa nzika za boma la Lumpi a Nixon Mzakwa Chagondwe ati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyenera kupatsidwa mwayi kuti apitirize kulamula dziko lino kamba ka zitukuko zosiyanasiyana zomwe boma lakhazikitsa. Poyankhula ndi MBC Mzakwa Chagondwe afotokozapo za zitukuko za misewu kuphatikizapo wa Lumpi kukafika kunyika komanso chitukuko cha ulimi wa nthirira zomwe chili ku Bolero. Tafika pa boda ya Dedza pamene nayamba kuti kumalawi kwasintha. Ndikutanthauza chani? Tafika pa Dedza napita pa immigration ya Kareja kuti ngatinise travel document yanga. Kuchoka paja basi nachita manyazi kuti iwe izi zakale tayangana kumazere kwakoko. Ne kwetangana kumazere akuti no. Immigration ya sopano ndi iyi. I was really surprised and overwhelmed. Basi nakula basi yanga baja M1 ya kusintha nditwa kusintha. Tafika Murongwe best. Rongwe is Rongwe plus now. Tafika pa Lumpi pa boma naona kuti mseu wa Lumpi nyika kusintha. Tafika kumuzi kwathu kweni sopano kunkhamanga. Kurumpi kunkhamanga kusintha. Irrigation scheme imeni kupanga kuja is first class. Malawi had presidents, but no one thought of developing Kurumpi irrigation farming. Ndiye mwina mawano kumtundu wa Malawi ndo otani. Mawanga kumtundu wa Malawi wholeheartedly ndikufuna ndikupempha Dr. Lazarus Chakwera ndikufuna kuti boma la Chakwera ili 2030 until beyond paka Malawi ifike kuti Malawi di. Nduna yona za maphunziro a msukulu za ukachenjede mayi Jesse Kabwira ati ndokhutira ndi omwe sukulu zina za ukachenjede zaboma komanso zoyima paokha zigwirira ntchito zake. Akabwira ayankhula izi atayendera sukulu za ukachenjede za Malawi University of Science and Technology, MUST, Catholic University of Malawi ku Chiradzulu ndi Kamuzu University of Health Sciences ku Blantyre. Geoffrey Chinawa wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Nduna yona za maphunziro a ukachenjedeyi inayamba ulendo wake oyendera sukuluzi pofika pa University ya ukachenjede ya MUST mboma la Tcholo. Komwe mwazina inayendera ntchito za chitukuko komanso zinthu zina zaluso zomwe zikuchitika pa malowa. Kenako ndunayi inachita zokambirana ndi akuluakulu a sukuluyi kuti amve momwe zinthu zikuyendera pa malowa. Atachoka ku MUST Akabwira anapita ku sukulu ya ukachenjede yoyima payokha ya Catholic University mboma la Chiradzulu pofunanso kukaona momwe sukuluyi ikugwirira ntchito zake. Kumeneku iwo ayamikira sukuluyi kamba kozilimbikira komanso kukuza ntchito ya maphunziro omwe imapereka. Ulendo wa ndunayi pa tsikuli unathera ku Kamuzu University of Health Sciences ku Blantyre komwe yaonanso momwe ntchito za sukuluyi zikuyendera komanso zitukuko zomwe ikupanga. Kuma skulu osetapita zikuoneka kuti kukumangidwa malo oti anthu adzigwira zintchito kukuonekanso kuti maphunziro akuyenda maphunziro ake sikuti akungoponyedwa apo ndi apo akuyesetsa kuti Malawi 2063 kuti chani chuma tichiyendetse bwanji tingathe bwanji kuti anthu adzitha kupeza mwachitsanzo tinene kuti mutafuna pregnancy test ndi chifukwa chani adzichita katenga kunja tipange toka tractor tipange toka kuti titani kodi tipeze mene tinga thandizira umoyo wa munthu. Maphunziro akachenjede akuoneka kuti anthu amvera zimene akunena Achakwera kuti tiyesetse kuti Malawi akhale odziyimira pa yekha tisamatengeza kuti mpaka na toothpick tikukatenga kunja tipange ndithu zinthu zoti tizitha kuzidyetsa tokha tisadalire anthu. Ndemene ndayendera kuyambira dzulo ku Domasi kudzapita ku Unima kuchoka pano tinene kuti kwa lero lokha tafikanso pa MCA lero tayambira ku MUST kudzapita ku Jeno ku Catholic University kenako lero tili pano. Osewa zikuoneka kuti anthu amva kufuna kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti maphunziro akhale othandiza munthu wakumudzi maphunziro akhale otukula dziko lino.
malo onse omwe ndunayi inafika adindo a sukuluzi athokoza mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kokhazikitsa unduna oona za maphunziro ukachenjede. Mark Malewa ndi wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya Kuhes. Nayendera bwino kwambiri ndi manja awiri ndipo ndi chiganizo chomwe chimene kuchitikadi dzana tili okondwera osangalala kwambiri kuti panopa ukachenjede sukulu ukachenjede walandira ulemerero wapaokha pokhala ndi ministry yapaokha. Chikutanthauza kuti panopa ndi kuti ma issues ambiri okhuza ukachenjede masukulu ukachenjede aziyang'anidwa ndi unduna wapaokha. Ndicho ndi chimodzi chomwe choti chithandiza kukweza chitukuko cha maphunziro ukachenjede m'Malawi muno. Pakadali pano ndunayi yapempha bungwe la boma lopereka ngongole kwa ophunzira a sukulu za ukachenjede kuti lipereke ngongole kwa ophunzira onse oyenerera omwe apemphe ngongoleyi. Masomphenya a chitukuko wa dziko lino amasindika zakufunika kukhala ndi ophunzira osulidwa moyenera omwe mwazina angapereke mayankho amavuto ena omwe dziko lino limakumana nawo. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Ntchito yomanga sukulu ya primary ya Mpasa ndera la Mfumu Tengani ku Nsanje yomwe anakhazikitsa mu Septemba chaka chatha ayisamutsa kupita kumuona kumpoto kwa bomali kamba kuti mafumu a nderali amafuna chipukuta misonzi. Mkulu wona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Charles Kalemba ati mafumuwa amafuna ndalama zokwana 120 million kwacha kuti ntchitoyi igwirike. Akalemba anena izi atatha kuyendera malo atsopano omwe amangepo sukuluyi. Secret Segula ali ndi zambiri mu ripoti. Iyi ndi sukulu ya Muona. Sukuluyi inakhuzira ndi Namondo Fred ncha ya 2023 madzi atasefukira mtsinje wa Thangadzi omwe ali pafupi ndi sukuluyi. Ndipo kamba kuti malowa ndi kumusi madzi sayidwa kudzadza makalasi olomvula itagwa yochepa. Ndipo izi ndi zomwe zinachititsa kuti sukuluyi ayisamutse kupita kumalo ena pafupi ndi Admark Ndilali. Ndipo pachifukwa chokuti mafumu akwa Mfumu Tengani amafuna chipukuta misonzi cha ndalama zokwana 120 million kwacha, ntchito yomanga sukuluyi tsopano imangidwa pa Muona Primary School. Mkulu wona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi Charles Kalemba ndipo akufotokoza zambiri. Ndifotokoze kuti nthawi imene ijayo imene tinkakayamba kuti a president akapange lonchi ati anatsimikiza ingakhale pamaso pa president kuti malo aja palibepo mavuto ena aliwonse chifukwa kuti ndalama zimene zinaperekedwa zinali za ma school block. Ndiye titangochoka kumene kuja kunabwera uthenga onena kuti amfumuwo ndi anthu awo akufuna compensation ya 120 million imene sinapezeke kwa ife kapena ku amene akutithandizawo komanso konsolo tinayuza kuti angati konsolo ili nayo ipereke konsoloyo. Mawawo ogwirizira udindo wa mfumu Mlolo Mayi Kalota Phiri ati chitukukochi achilandira ndipo izi zithandiza kukweza maphunziro ndera lawo. Ife tilosangalala kwambiri chifukwa cha chitukuko cha sukulu chimene chikubwera panopo malo anyuwani. Chifukwa malo kumene kunali sukuluko kunadusa madzi a mtsinje wa Thangadzi. Ndiye apa tinakhala pansi kukambirana ndi aine ake amalo ano ndiye atachimva pamene anavomereza kuti ife sitingathe kunena kuti no boma itipase ndalama. Ndiye tinagwirizana kuti kuli bwanji kuti tipange ngati tasinthana kusinthana malo amene kuli sukulu ndi kusinthana malo amene iwo ankalima. Ndiyo poyankhulapo DC wa boma la Nsanje a Dominic Mandira ali ngati konsolo iyesetsa kuti ipeze ndalama zomangira sukulu ya Mpatsa. Iwo apemphaso mafumu akwa Tengani kuti apeze malo oti sukuluyi ayimangepo. Nditsimikize pano kuti pamene project imene yachoka kumpatsa kubwera kuno tikudziwa kuti sukulu ya Mpasa ana pamene popo alili pa mavuto chifukwa akuphunzirabe mu matenti imene ndi vuto lalikulu. Komano ife ngati konsolo tiyesabe kupeza njira kuti kodi anthu ana akumpasa tingathandize bwanji. Ntchito yomanga sukuluyi igwirika ndi ndalama zochokera ku Presidential Charity Initiative zokwana 225 million kwacha. Sukulu zonsezi zinakhuzidwa ndi Namondo nchaka ya 2023. Secret Segula, MBC, Fatima Nsanje. Boma lalimbikitsa ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala m'dziko muno ndi cholinga choti pasapezeke munthu okufa ndi njala. Polankhula pa sukulu ya primary kwa Mfumu Mlauli kuneno potsogolera ntchito yogawa chimanga
kwa anthu okhudzidwa. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe mayi Joyce Chitsulo anati boma ladzipereka poonetsa kuti aliyense ali ndi chakudya. Zambiri mulipotiri. Boma la Neno ndi limodzi mwa maboma omwe akhudzika ndi njala m'dziko muno chifukwa cha ng'amba yomwe inadza kamba ka El Nino imene idakhudza madera ambiri chaka chatha. Pakadali pano boma likupereka chimanga kwa anthu okwana 5.7 million omwe anakhudzidwa ndi ng'ambayi, ndipo boma la Neno ndi limodzi la maboma awa. Poyankhula pa skulu ya primary ya Chifunga kwa mfumu Mulauli boma la Neno omwe anatsogolera ntchito yopereka chimanga kwa anthu, wachiwiri kwa nduna yona za maboma ang'ono umodzi komanso chikhalidwe mayi Joyce Chitsulo anayamika mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa choonetsetsa kuti anthu onse amene akukhudzika ndi njala alandire chakudya chaulere. Kuti lero mabanja okwanira 1948 ochokera ku Neno makamaka kwa afumu a Mulauli akulandira chimanga chimene boma likugawa boma la Chakwera chifukwa kuti kunoko kunakhala njala. Mutati muone chaka chinonso kukoneka kuti njala ikhalapo. Iyi njala kachatha tikuyilandira pano koma chaka chinonso menda mulibe chilichonse. Kutanthauza kuti njala ipitira. Ndeti thokoze boma chifukwa chokuti inanena kuti kwa miyezi 6 kuyambira Okutobala ikhayi kuti pasa chimanga kunoko kuti anthu adzidya. Ndi ndithokoze ndi zofunikira kwambiri. Munthu wa njala sangatenge nawo kwambiri gawo pachitukuko. Ndemutati muone kuno zituko zochitika pa skulu pano pa Chifunga block kumangika imafunika anthu atenge mbali tuta mchenga ndi zina zotero. So anjala sangapange zimenezo. Kutanthauza kuti menelero akugawira chakudya ndi chofunikira kwambiri chifukwa akakhuta apitano akatote mchenga wa chitukuko pa skulu. Mayi Chitsulo apemphanso anthu kuti asamayike ndale pena paliponse makamaka pa ntchito za chitukuko, koma m'malo mwake apitirize kugwira ntchito ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso ndi boma lake pofuna kuthetsa mavuto omwe anthu akumana nawo. Iwo apemphanso anthu a boma la Neno komanso Mwanza kuti adzale mbewu zimene zimapitirira ku ng'amba monga chinangwa komanso mbatata pofuna kupewa njala chaka chino kamba ka ng'amba imenenso yadza chaka chino. Ndimakhulupirira kuti ndale sitidya. Ife timafuna chitukuko. Nde tikakayika kwambiri maso athu kapena kuti nzeru zathu pa ndale nde kuti datu situkuko. Koma tufuna tike nzeru zathu pa chitukuko datu litukuko. Mene ndanenera muchoti pano pa kumangidwa ma school block amene boma ali kuti mangira boma la Chakwera ndi nkhani yabwino kwambiri. Nde tatayika mbali ndale pambali tipezeka kuti kumalayi kuno kukhala chitukuko kwambiri fatonse tigwirizana nkutukula dziko lathu. DC oboma la Neno a Rosemary Nawasha ati ntchito yopereka chakudya kwa anthu mbomali ikuyenda bwino. Nyengo uno ku Neno sili bwino. Chimanga anthu alibiletu cholandira analandira last November, December inali yokuti alibe chilichonse chimene angagwire. Akanayembekezeka kuti mwina azitolako zina zake m'minda, koma mmene inachitiranso nyengo kunoko ndiyo kuti inapsereza china chilichonse timaungu timene akanatha kumatola ndi tinantina sitikupezekaso m'minda. So kubwera kwa chimangako chakhala ngati chapatsa anthu relief kuti lero akadye nsima. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe alandira chimangachi mayi Flora Chentulo ochokera kwa Feremu kwa mfumu Mulauli ati ndiokondwa ndipo akuthokoza boma kamba ka izi. Kalo kwambiri kuti ana anga uyambira lero pita mtsogolo mwaphunzira mwenera fuka ana amalipo pita skulu fuka ya njala. Akachedwaso komapeza phalalata ndi amabwera anaja akulira ndeneso kuona ndimapangirana ndipanga bwanji. Mangolowa munthu ochola bonongwe nkuphika nkupapatsana aja nkumatani nkumadya kuona kuti apita skulu koma lero ndikuthokoza kwambiri ndipo sindikuthoyankhulayi pa zomwe mwatichitira. Mabanja opitirira 10,000 boma la Neno amene anakhudzika ndi njala akhala akulandira chimanga mwezi ndi mwezi kuyambira mwezi wa Oktoba chaka chatha, ndipo kulandiraku atsiriza mwezi wa March chaka chino cha 2025. Blessings Kanache, MBC Neno. Ndipo tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano. Mnali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Savita Welima. Tukufunirani usiku opambana. Mwapoma nonse ndi nthawi imene timapasirani za nyengo ya mvula ikuyembekezeka kupitirira mdziko muno zimene zikulimbikitsa